Нам улууһун Никольскай нэһилиэгин сиригэр-уотугар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет архитектура уонна дизайн институтун устудьуоннара чинчии үлэтин ыыттылар. Үлэ сүрүн соругун коллегам Александр Колмогоров билистэ. История кэрэһилииринэн 1827 сыллаахха нууччалар Нам улууһун Никольскай нэһилиэгэр көһөн кэлэннэр, бурдук ыһыытын киэҥник сайыннарбыттар. Ол саҕанааҕы кэмнэри билиҥҥи күҥҥэ диэри хаалбыт эбийиэктэри туоһулууллар. Инженерно-техническэй институт архитектура отделениетын устудьуоннара хас да күн хоно сылдьан үс эргэ эбийиэги чинчийдилэр. Бэҕэһээ зарисовка оҥорбуппут. Мин ити түннүгү наличниктааҕы оҥорбутум зарисовка. Аны бүгүн обмердары оҥоробут. Харандаас, линейка, кумааҕы. Бу маннык сэбилэнэн устудьуоннар сүүстэн тахса сыл анараа өттүгэр дьэндэйбит дьиэлэри илэ туралларын курдук кумааҕыга устан ылаллара сүрүн соруктара. Хас биирдии эбийиэк ол сыллартан хаалбыт кистэлэҥ кэпсээннээх. Холобура бу турар дьиэ өрдөөҥҥү историятын дуораана билигин даҕаны харахха быраҕыллар. Олохтоохтор бэлиэтииллэринэн бу суругу Гриша Аверьянов сэриигэ барыан иннинэ суруйбут. Бу дьиэни туохха көһөрөн ыламмыт, ол антах ол Полищенко бай дьиэтигэр, ол онон ол территориятыгар көһүөхтээх бу дьиэ. Онуттан обмер оҥороллор, зарисовка оҥортоотулар. Бэҕэһээ күнү быһа полностью үлэлээтилэр, бүгүн эмиэ киэһэҥэ да үлэлээн баран бараллар. Эдэр архитектордар болҕомтолорун урукку баай киһи дьиэтэ тарта. Баараҕай тутуу булууһа, күрүөтэ-хаһаата баччааҥҥыга диэри бүтүн хаалбыт. Бэлиэтээтэххэ, устудьуоннар оҥорбут чертежтара реестргэ киирдэҕинэ, бырайыак оҥоһуллан дойдубут тэбэр сүрэҕэр, Москва куоракка көмүскэннэҕинэ, бу үс эбийиэги биир сиргэ көһөрөннөр аһаҕас халлаан анныгар историческай музей арыйаллара кэтэһиллэр. Александр Колмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа, Никольскай.